Өктөм орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Васильев Никита. Уонна сэттис кылаас үөрэнээччитэ Еремисов Родион. Проекпыт аата Саха сирин эмтээх отторун питомнигын тэрийии. Биһиги республикабытыгар араас эмтээх от үүнэр, чинчийэн үөрэтиллэллэр. Ол гынан баран билигин ким да киэҥник дьарыктана илик. Баар ресурсалары сөптөөхтүк туһанан экологическай өттүнэн ыраас препараттары оҥорон атыыга таһаарыахха сөп. Экологическай өттүнэн ыраас препараттары дьон барыта туттуон этэ. Саха сирин тыйыс климатыгар үүммүт эмтээх от күүһэ 1,5-2 төгүл үрдүк. Проекпыт күүстээх өттүтэ АГАТУ-ну кытта үлэ питомник сирин бэлэмнииллэр, бэлэм материалы туттараллар, чинчийэн үөрэтэллэр. Мэлдьи хоруйда харчы киириитэ төрдүс эрэ сылыгар. Кыаллар өрүтэ эмтээх хот плантациятын тэрийии, Саха сиригэр фармакологическай промышленнай төрүттээһин. Сэрэхтээх эбитэ, кыһыны тулуйан соҕун сөп, сүөһү киирэн сиэн сөп. Былаана 2022 сылга Аммаҕа экспедицияҕа барабыт. Радиола бөрө сиир отон силистэрин хомуйуу. Питомникка олордуу. Үүнээйилэри көрүү-харайыы. Сиэмэни үөрэтии, чинчийии. Расаата атыылааһына. 2025 сылга силиһи туттарыы. Экспедиция 100 000 холкуобай туттабыт. Радиола 1 грамм, 220 холкуобай. Бөрө сиир ото 1 грамм, 160 холкуобай. 305 тыһыынча холкуобай дохуот киллэрэбит. Болҕомтоҕут иһин махтал.